Awe nos tabata tin un reunion den Parlamento caminda cu Prome Minister Eman, Minister di Koninkrijksrelaties Sra. Gerlin Croes y mi persona a bin informa Parlamento y pueblo di Aruba riba e status di e negociacionnan cu Hulanda. A sali den medio di comunicacion cu prome di mei e interes riba e Covid loan lo subi di 5.1 pa 6.9% y nos ta kere tabata oportuno pa bin pa duna Parlamento un splicacion di unda nos ta para den e negociacionnan. Splica nan di e carta cu gobierno a manda ayera pa Hulanda y tambe pa duna un indicacion na Parlamento unda nos ta para den e negociacionnan y kico ta estimacion pa nos por yega na un closing di e deal cu Hulanda y kico ta e beneficionan di e deal aki. Financieramente obviamente e ta bay tin un impacto sumamente positivo, creando espacio financiero pa nos por inverti bek den nos pais, inverti den infrastructura, den enseñansa, duna bek na mehoracion di poder di compra, mehora posicion di nos grandinan, crea oportunidadnan nobo pa nos hobennan, inverti den vivienda. Esaki ta esakinan tur ta nos plannan, pero bo mester tin fondo y y cu e deal cu Hulanda nos lo yega e ora na na espacio financiero pasobra e interes abou cu Hulanda ta willing pa pa refinancia nos debenan lo duna nos seguramente un un bentaha financiero grandi y lo crea espacio den nos presupuesto cu nos por financia tur e plannan aki. Mi ta kere e reunion a bay E tawata tin su momentonan politico, pero pa nos ta importante pa por a informa comunidad di Aruba y nos parlamentarionan y duna nan e confiansa tambe cu nos ta traha den tur tipo di transparencia y cu nos lo bin bek dentro di algun, mi ta kere den algun dia pa simannan cu e draftsnan finalisa, ora cu nos teamnan, nos team negociador cu esun di Hulanda ta cla, nos lo bin bek Parlamento pa nan wak e draftnan y pa nos sigui e dialogo mas riba e contenido. Den momento aki nos ta, ya, nos a nos a encamina, bo pone un trayecto di, manera ta bisa, loke nos ta yama lobbymento, nos ta papiando cu tur e politiconan hulandes, mainta mi tawata tin un encuentro cu e voorzitter di Eerste cu Tweede Kamer, ayera Primer Minister y Minister Croes tambe tawata tin encuentro cu nan, siman pasa mi a mi a encontra cu e Minister di Finanzas hulandes, caminda mi a spliké e situacion aki y E awor aki una bes ku e interes subi, na oktober ta e promé pago, dus e intenshon di nos ta pa finalisá e negosiashonnan i e ora si akaso Hulanda no rekapasitá promé, despues di un di mei inisiá un trayekto atrobe ku Hulanda, pero e ora nos por mustra nan si ku Aruba a kumpli ku e parti di e e kompromiso ku wòrdu hinká den e bestuurlijk akkoord di yüni 2024. I mi tin, ya, mi tin tur speransa ku Hulanda lo wak e aktitut positivo i konstruktivo di e gobièrnu nobo pa yega na un un e refinansiamentu i yega na na conclusion di di e Rijkswet i sera e kapitulo aki manera ta bisa for once and for all. Desde Covid Aruba ta den e diskushon aki ku Hulanda over di refinansiamentu, over di supervishon finansiero i mi kier pa nos mes, Pa Hulanda, pa e relashon den Reino, pa e merkado finansiero eifó, ta importante pa nos konkluí e proseso aki pasobra bo ta demostrá e ora ku bo ta un gobièrnu serio i e tabata un trayekto, pero mi ta kere nos mester push pa nos por yega na un closing i sigui e ora, manera ta bisa e episodio despues di e Rijkswet. E Rijkswet lo tin un bepaling ku si bo ta kumpli 3 aña, e Rijkswet por caduca y ta bay bin tur e supervision ta keda local. Dus mi ta kere nos tin un bon concepto riba mesa y cu lo tin seguramente beneficio pa comunidad di Aruba y esey ta e commitment cu nos tin pa finalisa esaki den un forma rapido.